mi then khadianin Mizo Tawnga hi a house lo tia soyan tumna LEI ti spell manga thumal kan nei te hi thumal pakhat kan thuk dana zero meaning sang sang nei ta ni nan soithina hi ani lawani awm zia zok chu LEI ti spelling mang thumal sang sang kan neya athen chu atlu ko inang chia athen chu dangani tina ni zo LEI lei noun atluk inang theu LEI rawa lei tia thluk theu thuma sang sang om lei earth kanom na khovel lei soil a lei a thle mai the soil is so good lei tina tho ground lei a thusu athluk ai dang vek ma se thumal pakhat an ni lawa thumal ran theu an ni ti chuan lei om le a LEI tho chu kan ka chunga mi lei thang hi ni chuan lei om le ni thlu dang le dai chu bridge lui chunga kal kai na kan do hi chuan LEI tho lei om le a chu om ngil lo om buk iwa king lei ve kha a lei bur mai kan long chuan na a lei bur mai lei kha thilom zia zo kan ya thumal pakhat LEI ti kan thluk dana zira meaning sang sang nei ta ni lovin LEI spelling mang thumal khati zat kha a hran theu kan neya a part of speech pro danga athena lam dana sound nang chia athen asang sabjonga poyan ne teng he tam mai spelling inang meaning sang si lamda ni nang meaning sang khatiang kha homophone ten dia homograph ti te ma se khalam kha chu kan subject anela Mizo Tawnga house zia alan na zo kan ni ti hi isiangu